Ҫулсеренех хулара ҫӗнӗ ҫурт-йӗр, предприятисемпе организацисем ҫӗкленеҫҫӗ. Строительство, юсав ӗҫӗсем пыракан лаптӑксене ятарлӑ хӳмесемпе тытни чылай чухне ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне те витӗм кӳрет. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫапах та таврари хӑтлӑх пирки те манмалла мар. Ҫак ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫынсем пурӑнакан ҫуртсен ҫывӑхӗнче чылай вӑхӑт строительство, юсав ӗҫӗсем пыни халӑха чӑрмав та кӳрет. Ҫак лапама аякран ҫаврӑнса иртме пулать-ха, анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса тытни хӳтӗлев картисемпе юпасем, вӗлкӗшсе тӑракан хӑюсем тавралӑха илемсӗрлӗх, кичемлӗх сӑнӗ кӳреҫҫӗ. Ҫак сӑлтава тӗпе хурса 2018 ҫулта Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн строительство ӗҫӗсем пыракан лапама, хӳтӗлев картисене регламентра палӑртнӑ ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнса хатӗрлемелле. Ҫав вӑхӑтрах хӑтлӑх ҫинчен те манса каймалла мар. Ҫак йӗркене строительство, юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлакан пӗрлешӳсен кашнийӗнех пӑхӑнмалла. Яваплисем вара тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, «Водоканал» пӗрлешӳ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ чухне лапама шыв тӗсне палӑртакан кӑвак картасемпе пӳлсе илет. Ӗҫ тапхӑрӗнче хӑтлӑ пулни предприяти сӑнне те кӑтартать, палӑртрӗ «Водоканал» пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Владимир Васильев. Регламентра палӑртнӑ йӗркесене мӗнле пурнӑҫланине Шупашкарти кашни район администрацийӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Йӗркерен пӑрӑнакансене хут ҫырса административлӑ явап тыттарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.